Kes! Horlama, yumuşak damak ve küçük dilin normalden fazla büyümesi ya da sarkması sonucu oluşur. Bu, kaslar gerginliklerini kaybederek uyku sırasında solunum yolunu tıkar ve küçük dilin titreşmesine neden olur. Bütün horlamalar hava yolundaki daralmanın göstergesidir. Eğer daralma çok ciddi ise hava yolu tamamen kapanabilir. Bu da uykuda solunum duraklaması ile sonuçlanır. Horkes ile horlama problemine son. Eşinizin horlamasından uykunuz mu kaçıyor? Horladığınız için utanıyor musunuz? Siz de deneyin, sonuçtan memnun kalacaksınız. Hiçbir cerrahi müdahale gerektirmeden tüm dünyada milyonlarca kişinin kullandığı %99.9 etkili Horkes artık bir telefon kadar yakın. Horlamayı engelleyen ve kısa sürede tümüyle yok eden bir magnetik terapi cihazı olan bu muhteşem ürünün kullanımı son derece kolay. Horkes, nefes yolu tıkalı veya nefesleri daralmış kişilerde burun boşluğunu açarak, nefesin geçişini sağlayarak horlamayı ortadan kaldırır. Horlama, üst solunum yolu sistemlerindeki kısmi tıkanıklıklara bağlı olarak gelişen sesli uyku halidir. Şimdi çok insan horladığını kendi farkına varmaz. Ancak bunu yanındaki insanlar bilirler. Gittiğiniz her yere rahatlıkla götürebileceğiniz, taşıması kolay olan ürünümüzü uyumadan önce şişkin yüzeyi yukarıda olacak şekilde burun deliklerinize yerleştirerek rahatça uyuyabilirsiniz. Fazla kilo artışı, alkol kullanımı, yaşlılık ve şiddetli anjin, burunda deviyasyon, dil büyümesi, alt çene bozuklukları, kronik bronşit, alerjiler, kronik sinüzit, kronik rinit gibi hastalıklar sürekli horlamaya neden olur. Horkes, fiziksel nedenlerden kaynaklanan horlamayı aynı gün durduran, düzenli kullanıldığında 3 aydan sonraki süreden itibaren tedavi etmeye başlayan, 5 yıl kullanılabilen bir cihazdır. Yaklaşık 5-6 seneden beri bu şikayetim devam ediyor. Devamlı horluyordum. Eşim gecenin yatak odasından çıkartıp salonda bile yatırıyordu. Salondakiler yattığımız zaman da yandaki komşular resmen duvara vuruyorlar, şikayetle vuruyorlardı. Sonra bir arkadaşım Horkes'i tavsiye etti. Bir iki gün sonra eczaneye gittim. Bir deneyim dedim. Kesmez diye umut ediyordum ama aldım. 2 santimlik bir cihaz. Denedim. Ve şu anda çok memnunum. Artık yatak odamda böyle rahatlıkla yatabiliyorum yani. Artık bundan sonra eşim kovmuyor da öpücük de beni kaldırıyor. Hiçbir cerrahi müdahale gerektirmeden tüm dünyada milyonlarca kişinin kullandığı %99.9 etkili Horkes artık bir telefon kadar yakın. Horlamaya son veren Horkes size bir telefon kadar yakın.